Ndikuandreni ku program ya lelo ya Gwede ukamba nkhani zosiyana zimene zikuchitika tikudziwa nkhani zikamachitika ufotokoza makhalanso ochuluka kutengera ndi nyengo zaje za masiku ano wina aliyense akuzopezeka ndi information nkufotokozanso mene iwo akuganizira koma ife tikachita kafukufuku oyenerera timabwera pano kuti tidzakufotokozereni nkhani zozuyenda bwanji zoona zenizeni ndi ziti osati kungokamba zokomera mbali imodzi koma kufotokoza zoona komanso chilungamo cha nkhaniyo. Ine ndi Selina Dumbula timanyadira nthawi zonse kuti maitsatira program ineyi ya Gwede ngakhalenso maprogram osiyanasiyana pano pa Mibawa television. Ndinawo bambo Steve Kono Banda monga nthawi zonse azikute nkhani zimene tabwera nazo ine mukhale pomwepo takulandira mabanda program ya lero. Ziko kwambiri Selina. Ndithu tatokoza nana. Masiku ano zolengeza mu kuchepesatu. Mabodza maziya. Mama mjama kama mabodza sana. Muzolengeza. Mabodza ndo kulibeka mabodza. Kulibeka mabodza. Okulibe. Bwino yambe nkhani zathu munakamba nkhani yokuza Amaris Hotel program yapita ita. Sikutha nkhani mabanda. Hotel yapa mwamba muzinda wa Blantyre. Committee ya uyona zonkhetsera. Public Accounts Committee. Ya kunyumba ya malamulo. Imeneyi yakhale kuita nakulu siyana kuti akafotokoza za nkhani ya hotel yomwe ifuna kugulidwa ndi ndalama zochoka ku pension ya anthu. Chabwino. Pension imeneyi anthu amasonkha kuboma malipiro boma limadula kumalipiro nkonjezera pokena esiyo ka 5% boma sokuika 10% ka 15% ndi kunayikidwa bungwe lomwe limakhala likuyang'ana nkhani ya pension imeneyo. Ndeno pajanaka pakale kuti ndalamazo zingokhala zikhoza kumatha value zikhoza maluza mphamvu yake ndi amaganiza kuti ndalamazi tingazipangira chani zichukana. Ndi china chomwe chidachitika ndi amene pension public service pension fund amenewo anaganiza zokuti alowe malonda aza hotelo ndi hotelo mwana iganizira ndi imeneyi. So dzulo amaena kuti akumane ndi amene mlangizi wa boma mlangizi wamkulu wa malamulo wa boma Attorney General. Amene anthu anali chidwi kwambiri kuti kodi kukakhala zotani. Nde adapereka kalata adatumiza kalata yawo nthawi ya 8:45 mamawa. Kunena kuti sakwanitsa kufika kudzulo. Ndiyeno amene ali chair wa committee imene ya park Stephen Baba Mlondera ananena kuti amene wabwere lachitatu. Afuna asafune koma lachitatu Attorney General Frank Mbeta 5:30 akakhale kuti afika ku committee imeneyi kuti akayankhe mafunso siyana. Selina pankhani imeneyi pauchitika zambiri. Ena mu committee imeneyi akulandira nkhani yokuti akulandira nkhani yopsezedwa kuti muphedwa. Ena akufuna pasidwa ziphuphu. Sinkhani yamasewera. Sinkhani yamasewera Kodi kuthana ndi Katangale si chinthu chophweka. Chifukwa Katangale ndi syndicate yayikulu kwambiri. Yomwe anthu amakhala chilopanga kukhala pasi. Ndikupanga kuti ife tipanga zotere. So mpaka na nkhani imene yakulu ena kumene ku committee meku akanena ku polisi kusiya ku nkhani imene manja mwa polisi onena kuti pali nkhani izi zomwe tikumana nazo. Kulandira kuti ife tikopsezedwa kufuna kupasidwa ndalama kuti nkhani isatani isalimbane nayo zafika ena kufuna kumapita kwa akulu azipani ku parliament kuti mwachotsekwa akuti kumeneko wachotse mu committee mo siyamasewera kulondoloza nkhani zotere zisimasewera ndiyeno nkhani imeneyi yafika ku polisi komanso kumveka kuti koyambirira anthu ena hotel anayika pa 185 billion. Koma nanenera mpaka nafika pa 128 billion. Ngakhale akulu ena adapeza kunena kuti makampani ena awiri odalirika ananena kuti ayi hotelo ija mtengo wake ndi wapakati pa 30 ndi 48 billion. Koma kuti imene ibwerere izatenga zaka 40. Ndipo ananena zopya zake kunena kuti si business yabwino kuti mwina tigwirise ntchito ndalama za pension potengera zaka 40. Ndoti munthu azapeza kuti wafika zaka 65 opanga retire ndalama zake kulibe akudikira kuti 40 years ikwane. Ndeno munthu azikadikira munthu wafika zaka 65 ndazadikira another 40 years. Anazadikira another 40 years. Komabe
ati nde panabwera anthu ena mavalue ena omwe anafunsa kuti kodi ndinolembetsedwa adanena kuti ayi amenewo mu 24 hours anayika kuti ayi chinthuchi ndi chamtengo pakati pa 115 billion 128 billion koma khoza obwerera pa zaka 18 nde amenewonso anatengetsa kopsa ndi mafunso mwazona amene zikumakhalira muje. Koma president wa dziko lino Professor Peter Mutharika anatulutsa kalata kunena kuti nkhani yakuitsatira machidwi ndipo bungwe limeneli komiti imene ya PAC ili ndi support yonse ya APM chifukwa iwowo sasekerera nkhani yakatangale ndipo lonjezo limenelo silinasike. Ndeno ngatsogolera kalankhula chinthu china chosangalatsa ndoti utsogolera ukamaona chinthu ndikulankhula komanso apapanda assurance yomwe apatsa anthu ndi zinthu zabwino kwambiri ngakhale ntchito yolimbana ndi katangale siyophweka nde chifukwa zinthu zedi kwatsala alengezanso mayina omwe atakumane nawo pa nkhani imeneyi aliyense amene watchulidwa ende chinthuchi chikuoneka kuti chidayambira boma lakale chidayambira zinthu zimboma lakale ena ndikubwera pa miyezi 6 ndikuchipitirizaso so pakumveka mphekesero zokuti yayi kunalipidwa kaye ndalama zokwana 90 billion zikumamveka zinthu zotezo mphekesera koma tizimva komiti ikakhala kuti ikufufuza ikuitana wina aliyense amene atatchulidwe pa nkhani imeneyi komano akuluakulu anthu ogwira ntchito mboma samakumvetsani chisoni ndalama zawo ndizochepa mukuwadula akunena kuti kutsogoloko adzathe kupeza kangachepe koma tikamapanga ziganizo zina zake mukamamuona drive ogwira ntchito mboma mukamamuona mphunzitsi mmene amavutikira mukamamuona nesi mmene amavutikira mukamaona madokotala anthu enake sizimakumvetsani chisoni chifukwa zina zake ukamamvera kumanena kuti zona anthu timangoziganizira ife aine ake ife kungoziganizira basi kuti bola ine ndichite bwino pamoyo pa sibwino koma tiyamikire komiti imeneyi komanso wapa mpando wake Steven Mondande akugwira ntchito tamandika mulungu apitirize kuwateteza komanso tipemphe chitetezo chawo chifukwa nkhani yolimbana ndi katangale siyophweka komanso chifukwa choti katangale akhozanso enanso kuwanyengerera momo apitirize ntchito yabwino ngati imeneyi chifukwa kuti chinthuchi akumenyera nkhondo amalawi wakumudzi mphunzitsi amene akudulidwa ndalama ya pension kuti kutsogoloko adzasembera koma akoma anthu ena ake anongofuna kudziganizira okha ngati mwana adya akale ndalamazi muzisanza ndipo muzidya muvutika ndipo tikuwuzani kuti mubweza kumakhala ndi chisoni malingalira munthu wina kumakhala ndi chisoni iye akuyembekezera pamenepo kumakonda dziko lanu kumakonda anthu mamakugwirira ntchito tiye tisaziganizire tokha chifukwa chokuti ife tifuna pabwino tioneke mabiki ayi izi sizomwe anthu anavotera pochotsa boma lina linji ankadana ndi chitidwe ngati utiwo umene so pobwera apa pa miyezi 6 kumapeza kuti zikupanga motere tipemphe bwana APM munthu amene wapanga zimene zasakuonongerere mbiri mmene mwanenera nkala jo simusekereso akatangale simusekereso akatangale fa anthu ena afunsa kunena kuti kodi mwina mayina ena akutchulidwa APM osapanga react bwanji adikira kaye report fakafukufusa nati nde akatha akamaliza chomwe chimachitika ndi chokuti komiti imene ikhala pasi ilemba zomwe yapeza komanso zokuti zichitike nde imanena kuti pachitike izi tsono ngoti vuto ndoti ilibe mphamvu yoti ingakamange munthu kapena kuzenga munthu mlandu so zimasira kumbali akuluakulu kandi ku executive ko kandi ku judiciary kuti apange zinthu ngati zilizo zimenezonso komano zikubweretsa zinthu zina poyera mmene zinthu zikuyendera kumbali ina ya anthu odzikonda amene sakonda dziko lawo pofuna kuzunza anthu ena kuti iwo akhale akudyerera kuposa anthu ena azidzavutika kutsogolo azisangalala ndawuni zomwe zili zolakwika tiye tidzikonda naye chabwino kodi dzundani ku Blue Alliance ujena jihana ataniso Blue Alliance ndi mgwirizano mudachitika pakati pa afford ndi DPP amati Blue for osali makaka a blue pa chisankho tikupita chisankho chapita chija mali modzi ndipo atawina Enoch Chihana anapasidwa mpando wa second vice president anayima ngati phungu Enoch Chihana ngati wa
Lumpi Central. Okay. Ndechifanya kuti malamulo amanena kuti amene angakhale vice president kapena second vice president kapena president sakakhale so MP. Iwo anasankha kukhala second vice president. Tsopa malamulo kumaena kuti kuchitikenso chisankho. Kumeneku komanso madera ena omwe ndakanika 40 munthu anatisiya. Ndachisankho chichitika lero. Chabwino. Ndiye kunali nthawi ya kampeni kumeneku madera osiyanasiyana koma kunatentha kwambiri ndi ku Lumpi Central. Anawina iwowa. Kupeza kuti ngakhale ali mu Blue Alliance aliyense wayimisa candidate. Ngakhale pa mgwirizano wa DPP ndi Afford. Menezo zimakhalira ulo even apeza kuti Afford yayimisa candidate nayonso DPP ndi candidate. UTM nayonso ili ndi candidate. I think amene ndamafuse Ndumbuka. So Ajihana adapita kukapanga nawo kampeni yawo. Nawonso akuluakulu a DPP anapita kukapanga kampeni yawo. Koma anthu anaona ma video omwe akuluakulu achipani cha DPP akuluakulu kwambiri achipani cha DPP osati amasewera osati anthu wamba yani ma senior party officials akulavula makala moto kumanena kuti amene uja sinduna yayi Badena Jihana. Damino Jasinduna yai. Ado minister koza kumutuma. Zinduzoteroso. Ati anongo waigira po chisoni pampando vice president ipo. Oh. Komaso sakhalitsapo. Oh. Ko koma chihana chinthu chosangalatsa ngati chinthu chosangalatsa ka chinthu yotani sana yankhe iye chimene ukachosangalatsa umene sana yankhe sindikuzoti sana yankhe pazifuka zokuti agopa kuyankha chabwino kapena akudziwa kuti ndi kampeni anthu amalankhula kapena ndi ulemu omwe ali nawo kumbali ya alliance kapena ni munthu amene satutumuka ndi china chilichonse angona kuti izo zipite moyo upitirira kapena kuti amapatsa kwambiri ulemu a professor Peter Mthalika ndi chipani cha DPP ngakhale alankhulidwa zimene zizi achihana sana bwezere sana yankhe kwauza kuti apepa chenakukira ndipo chisoni achihana sana yankhe nduna ikhoza kuwatuma amene aja sinduna anthu amalankhula atu kampeni ndale komano a Livingstone yasino mpingo wa CCP komanso Young Politician Union adzudzula mawu mwana nena akuluakulu amene wa chipani cha DPP maka mawu konera Jihana sinduna ya boma komanso sakhalitsa pa udindo mawu ando sakhala bwino sakhalitsa pa udindo atakhoza kwata nthauzira mola kuika kwambiri akhoza kwata nthauzira mola kuika kwambiri yeah so akwena kuti avale zilimbe vuto la migwirizano yakuno ku Malawi imakhala kuti libe clear strategy kuti ndiyotani komanso zikhale zotani sakondwa onse ikhale yotani chifukwa anakhala kuti inali novuka kuti okay mina tiyimitsa munthu mmodzi sitiyimitsa tipange support mwakuti komanso bale wake ndotani izizi zomwe tinkanena mbuye muja kuli MCP ndi UTM afike wapanga malaya zikhala bwino chifukwa choti sapangidwa back ndi constitution so yes komanso poti ni ndale ndekuti kapena kwaona ngati achihana ndi chiopsezo kapena achihana si chiopsezo so zikubweretsa zinthu zambiri kuoneka kuti mwina anzathu a DPP anzawo a Afford a DPP mgwirizano saulabadira kapena mgwirizano amakoka ndi Afford okha so izozo ndofunika kuti chikadutsa chisankhoche akakhaleso pasi ndikuona kuti apatinatere tisabwerereso akakhale pasi kumanena kuti tisabwerereso zomwe ankachita UTM ndi MCP chifukwa kukokanako siziyenda foti mawu amachokera kwa akuluakulu kwambiri osamasewera ya ndi akuluakulu kwambiri ku chipani cha DPP kapapanga matisiyons amakhala kuti ndi machani matisiyons komano mukapapanga migwirizano pazikhala zinthu zooneka kuti kodi mgwirizano ndotani mawu omwe tidzithirana ndotani kalankhulidwa nekani nkorani chifukwa mpando wa second vice president waukulu kwambiri akuyenda patsidwa ulemu wawo ndithu ndezimene zomwe zili ku Blue Alliance pakati pa Afford ndi chisankho chachitika lero timva kunena kuti kuti pofika mawa ku Lumpi Central amene watenga mpando wa uphungu kulowa mwa chihana ndi ndani ndithu koma ndizopyabe zikamatero so nanga simpando wa second vice president ndochita kusankhidwa ndochita kusankhidwa APM akhoza kuganiza lero kunena kuti
mpando mene rauthetsa kapena tichite motere yeah so I think akakhoze bwino bwino mgwirizano wawo kuti zitani koma nachita bwino sayankha zinakabweretsa zinthu zina anthu ena amatha kuputa kuti akuone kuti kodi ukabweza athane nawe bwanji kuti muziwa nkulabe ikhale nkhani akoma aonetsa maturity I think isonde kuti ku DPP itana anthu awo kunena kuti ayi kupatula ndale koma second vice president adziyankhulidwa so maulemu kwa basi sinangazimaya anthu ayembekeza adziyankhulidwa so maulemu chifukwa chokuti onse nduna zonse mumafika kena kwa second vice president amafika kena kwa first vice president amafika kena kwa president amafika munthu mabanji munthu wala khala munthu amafika munthu mabanji munthu oti mutafika kale hello ayeroki mungakaona ko bridge pakuti abaje ni munthu wankulu tikaona hierarchy pakachoka president kuchoka Jen Hansa pamabwera iwo achekera kubwera nduna zina suri mungatume nduna singatuma chihana sizingatheki amatuma chihana nda president kwavuta nkutumana kwavuta nkutumana amatuma chihana kapena jenasa nda president ndipo pakapanga so report kwa president omwe ndithutu okay chabwino company ya Safari paja pasidwa contract ya mafuta koma bungwe la SIDET lalembera ACB kuti fufuze za contract kuli nkhani kunjaku anokumana tutsa kalata yolengeza zopereka contract ya mafuta ku company imeneyi ndi bungwe la SIDET lomenyera ufulu wa anthu lalembera ACB ACB opanda mano nani ne bungwe imeja ngolithetsa palibe chimuli machitapo ilo kuti mukuona ngati kuti olo ACB uzaka 5 igwira sochiro bwino mesa pama kaina ke matenta choncho nkhani ino tazimoziyang'anani bungwe ndofuna kulithetsa kapena opanga lina kapena kukhazikisa special branch ngati idali ya nthawi yangwazi kuti nthawi yangwazi udalibe ACB komano palibe muchita masewera ndi ndalama ali machita masewera ndi ndalama zaboma pazisa zake tifolongoza IPM folongo ungoluma mano kunena kuti inewo anthu andinene kuti wankhaza pena pake ufulu ukuonongaso dziko anthu sakusamala chuma cha boma chifukwa cha nkhani yokhuza ufulu kunena kuti iweyo ngati unabanda iweyo ngati unabanda uzibweza ndipo pachitika zokuti zitani zibwerere komano tiona ngati ACB yo ingafufuze maganizo a ACB yo ndofunira tizayionenso bwino ACB akuti afufuze kuperekedwa kwa contract ku company ya Safari chifukwa chokuti SIDET iwo mkalata yawo akuganizira kuti anthu umaso atakuganizira kuti kampani imeneyi ili pa ubale ndi azunethi ndiyeno so akuti ifa chokuti boma mbuyomu lidabana kuti makampani onse azunethi amene wasapangeso business ndi boma mpaka na mlandu omwe uli ku khoti ku UK uzathe ndeno akunena kuti akuti kampani imeneyi akuiganizira kuti ili pa ubale ndi azunethi ndakuti ACB afufuze nkhani imeneyo chifukwa kuti palikali chiletso chonena kuti boma lisapange business ndi aliyense kapena kampani yonse yomwe kukhuzidwa ndi dzina la azunethi chifukwa chokuti mpaka na milandu yawo izathe yomwe ili ku UK anokumana rusa statement nokumana ndi bungwe lomwe limasunga mafuta National Oil Company of Malawi limagula ndikuyitanitsa mafuta ndendo mweso limaona kuti mafuta kubweretsa ndani akutani ndi ndani zili motani mafuta kasowa timakafusa kunokoma kuti banji mafuta ndeno mu statement yawo akuti nkhani imeneyi ndi abodza yokuti kampani imeneyi ili pa ubale ndi azunethi komanso ndondomeko zonse zoyenerera zinatsatidwa ndipo ngakhale bungwe la Anti-Corruption Bureau lidaunguza kampani imeneyi pofuna kuona choona chenicheni akamapereka ma contract ndiyeno akana kunena kuti kampani imene ikhuzidwa ndandani azunethi ndiyo imapayo yokha komanso ndondomeko zonse zopereka contract kampani imene zinatsatidwa koma anthu ena akukanabe ndipo akutsutsabe akubwerabe ndi maumboni awo onena kuti iyayi anokoma waso akunama nkhani ndiyo kuti pakuganiziridwa kuti kampani ndi pali pa ubale ndi munthu uyu ndeti dzimva kuti ACB afufuzadi abwera ndi ripoti kuti zinayenda bwanji zinatani ndeti dzimva Selina
kutsogoloko chabwino koma ngakhale namba kuuzani kale kuti anthu andale ndi amodzi eya anthu andale ndi amodzi ndi amodzi pesa mamangana iyayi anthu andale ndi amodzi pesa kumakana ndinakuza kodi program iyi ngati mmayitsata ndinakuuzani kuti tu zimangosintha chinthu chimodzi timangosintha makaka kubwerawa ena amakhala kuti pompo chomala kuikanzawo iyo amaona mwayi kumapitiriza dziko li anthu andale alidyera mukapita ku megafamu mukapeza mukapita ku nifi mukapeza mukapita ku hotelo iyi nkhani ya hotelo iyi mukapeza inde kuli munthu wina sizimponya Selina kuli zina lina lake pachoyipa china chilichonse limapezeka kuyambira nthawi ya kongeresi choyipa china chilichonse chokhuza ndalama zina lake lilipo kubwera pano zina lake lilipo kuthamanga nyamata wama connection si nyamata tikati nyamata tusi nyamata kuthamanga ngangoti nyamata pena pali pose pokhuza cholakwika pena pakukhuza ndalama zosizene zina lake lilipo njoli koma kwakukulu anthu anatika m'maudindo kuti tikatumikire osati kuwabera tiyeni tidzimva chisoni tidzikondana izi ndi mphamvu zopatsidwa tizikumbuka kuti izi ndi mphamvu zopatsidwa ndipo ntchito yathu ndiyotumikira Malawi kwambiri chabwino timalizire pamenepo lero athokoza kuti mwazukuta nkhani zimene tinabwera nazo zikomo basi kumaliza motero program ya lero ya gwedegwede pamakina tinali ndi Subeya Chitela pa kamera tinali ndi Maxwell Frank kuti zikutira nkhani mwathawi zonse bambo Steve Kona Banda ine ndi Selina Dumbula pano timazakamba nkhani zimene zikukhalira kudzudzula zimene sizikuyenda bwino kuyamikira zimene zikuyenda bwino ndicho linga cheno kuti ayi tizisuzumira nkumaona kuti kodi zinthuzi zikuyenda zimene akuyendera amene tinauzidwira kuti ziyendera ndimene timachitira pa program ineyi ya gwedegwede ine ndi Selina Dumbula pitizani kuonera ma program ena otsatira chapita Gwede